Hampir samo, cuman awak lai dak mamakai, dak mamakai itu lah. Iko ndak pakai cincin ya? Nan partamo dak pakai cincin tu, pucuak, picak kadang. Iya. Iko awak kalupak batuak, eh. Jadi nyo bedanyo.